Da gontañ deoc'h rimadelloù. Rimadelloù hag am eus tennet eus ur jañson savet gant Jakez Aborn hag a zo da Visenni aze. Bon, tennet digantañ met astennet ganin-me. Setu. Setu an aze zo rimadelloù frioù Bro-Leon. Er fri tougn a zo gant Chammar. Tougn ha fri a zo war he gwikar. Ur fri tougn a zo gant Chammar, ur fri mat da zouarañ douar. Ket da dureañ douar eo. Ur fri plat a zo gant Ujen. Plat ha fri a zo 'ba he kerfichenn. Ur fri plat a zo gant Ujen, ur fri mat da gempenn er pengenn. Ur fri hir a zo gant Paol. Hir a fri Kastell-Paol. Ur fri hir a zo gant Paol, ur fri mat da vourakaol. Ur fri lemm a zo gant Marie-Claire. Lemm ma fri a zo war he kleder. Ur fri lemm a zo gant Marie-Claire, ur fri mat da c'hwennal louzeier. Ur fri moan a zo gant Eneour. Ah, moan a fri a zo e Plouneour. Ur fri moan a zo gant Eneour, ur fri mat da biketa pour. Ur fri kamm a zo gant Charlotte. Kamm ma fri a zo war an aod. Ur fri kamm a zo gant Charlotte, ur fri mat da zizrajouniñ ar ti-chaod. Ur fri ledan a zo gant Jakez. Ledan a fri a zo er parrez. Ur fri ledan a zo gant Jakez, ur fri mat da zouarañ patatez. Ur fri kurius a zo gant Terez. Kurius a fri a zo war he gwinevez. Ur fri kurius a zo gant Terez, ur fri mat da dri chalotez. Ur fri tort a zo gant Yon. Tort ha fri a zo war he plouvorn. Ur fri tort a zo gant Yon, ur fri mat da dresañ ognon. Ah ya, soñjit 'ta. Ur fri ruz a zo gant Chani. Ruz ha fri a zo eus Gwiseni betek Ploudiri. Ur fri ruz a zo gant Chani. Ur fri null evit mont da gutul sivi. Ur fri null eo, peogwir eo ruz, setu tost e vije kemeret fri Chani mod-se ar penn sivi, setu null, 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 an zo null. Benn ar fin, a bep seurt frioù a vez kavet tro-dro. Frioù brav, frioù divalo. Evit gounit legumaj ar vro ez eus ezhomm tout anezho. Mes amañ, eus ar pezh a welan evit doare, n'eus ket met frioù a-zoare.